Tēnā koutou katoa. Ko Te Atatū taku ingoa, nō te penapena pūtea o Aotearoa. He tino taonga nui tō kāinga ki a koe. Anei he āhua toe ai he moni mō tō mōkete. Kia iti noa te mōkete tuatahi. Ka taea e koe te utu nui ake me kī 40 tāra ia rua wiki. Tino pai rawa tēnei. Ki te utu i tō mōkete 250,000, ka hua mai ki a koe 33,000. Te mita mō te toru tau. Kia mau tonu, kia kaha te utu tonu i tāu e hiahia ai. Ahakoa ka heke haere ngā mita o ngā reiti, mā tēnei tonu ka tere ea tō mōkete, ā, ka heke haere tonu. Tirohia ngā kōrero a te penapena pūtea āwhina i www.familybudgeting.org.nz. Waea mai ki a mātou.